Angallassinissamut isumaqatigiissutit ullut 24 qaangiuppata atuutilersussat Air Greenlandimit suli atsiorneqanngillat. Juullisioriarniallu uternissaminnut suli billetsisinnaanngitsut ilagaat Tasiilarmiu Nuummut juullisioriarniartoq. Taannami Kulusuup Tasiilallu akornanni angalanissaminut suli qulakkeerinnissimanngilaq. Soorunalimiortoqinarpoq. Nerittooqaruut pisisinnaanertiga. Inuugujoq pingasunngornermi decembarip arfineq-aappaani Qanorooq isiginnaarluarisi. Siullermilli allamik aammali angallannermut attuumassuteqartumik ilanngutassiaqaqqaarallassaagut. Tassa silaannakkut angalasut naatsorsuutiginngisamik akunnittarfinni unnuisariaqartalernerannut inuiaqatigiit ukiup tulliani 9 millioner koruuninik akiliuteqartassapput. Ukiorli nutaaq aallartippat Hotel Narsarsuarmi unnuinerit ilaatigut 72,1 procentimik akisunerulerpata inuiaqatigiit suli amerlaneroqisunik akiliuteqariaannaapput. Silaannakkut angalasut Hotel Narsarsuarmi ineeqqami ataasiuttakkami naatsorsuutiginngisaminnik unnuiniarunik maanna 799 koruuneertarput. Ukiortaamiit ineeqqami ataasiuttakkami unnuineq 72,1 procentimik akitsorluni 1375 koruuneqalissaaq. Hotel Narsarsuaq har i en længere årrække Ukiorpaaluit ingerlaneranni Hotel Narsarsuup ingerlanneqarnera aningaasarpassuarnik amigartooruteqarfiusimavoq. Amigartoorutaasartut ikilisinniarlugit ineeqqami unnuineq akisunerujussuanngussaaq. Og Mittelfabrik arbejder på flere fronter på Amigartoorutaasartut ikilisinniarlugit arlalitsigut iliuuseqarniarsimavugut. Tamatumanilu ineeqqat unnuisarfiit akitsorneqarnissaat iliuusissat ilagaat. Hotel Narsarsuaq 2014-imi 2015-imilu ukiumut 6 millioner koruunit missaannik amigartooruteqartarpoq. Silaannakkut angalasut naatsorsuutiginngisamik unnuisariaqalissappata kiffartuussinissamut isumaqatigiissut aqqutigalugu ukiumut 9 millioner koruuninik Naalakkersuisut immikkut aningaasaliissuteqaqqammerput. Hotel Narsarsuarmilu unnuinerit akitsorujussuarneqarnissaat pissutigalugu Naalakkersuisut immikkut aningaasaliissuteqartariaqalissanersut angallannermut naalakkersuisoqarfimmiit ullumikkut oqaaseqarfigineqarusunngilaq. Unnuinerilli akitsorneqaraluartut Hotel Narsarsuaq sinneqartooruteqartalissasoq ilimagineqanngilaq. Altså, vi kommer ikke til at give et overskud på Hotel Narsarsuaq. Hotel Narsarsuaq sinneqartooruteqartilersinnaanngilarput, amigartoorutaasartulli ikilisarniarneqarput. Unnuinerit akisunerulernerat kisimi iliuuserineqarsimanngilaq. De vil generelt alle sammen. Ineeqqat ilaat ukiuunerani matoqqatinneqarput, sulisut ukiuunerani ikilisinneqarput, ukiuunerani neriniartarfik matoqqavoq ilaallu ilanngullugit. Hotel Narsarsuarmilu ineeqqanik akitsuineq angallassinissami kiffartuussinissamut isumaqatigiissummut mittarfeqarfiit attuumassuteqannginnerarpaat. Nej, det her, det er helt uafhængigt af servicekontraktforhandlingerne. Naamik, kiffartuussinissamut isumaqatigiissummut attuumassuteqanngilluinnarpoq. Tamannami aasarli ilimasaarutigineqareersimavoq. Angallannermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen Hotel Narsarsuup akitsuinissaanut akiliutigiumaagassat amerlinissaanut piareersartoqarsimanersoq aperusukkaluarparput. Angalaninili pissutigalugu oqaaseqarsinnaanngilaq. Hotel Narsarsuaq Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartoq mittarfeqarfinniit ingerlatarineqarpoq.